Also ech mengen, et gëtt ëmmer nëmmen eng beschränkte Mass u Geld an déi Fro, déi sech en als éischt muss stellen, ass, op wéi engem Niveau kann et am optimaalsten agesat ginn? Ech mengen, dat ass emol dat Éischt. Déi zweet Fro, déi ee sech muss stellen, Wou kënnt dat Geld hier? Den Nationalstaat huet ganz kloer dee Virdeel géintiwwer der EU, datt e méi cibléiert op lokal Besoine ka reagéieren. Den, déi zweet Fro ass, Wou kommen d'Suen hier? Et gëtt eng Rei Parteien, och an dësem Wahlkampf, déi jo derfir sinn, dat, dat Steieren oder Taxen ageféiert ginn, fir zousätzlech Moyenen der Europäescher Unioun zur Verfügung ze stellen. A mir soen, dat mer prinzipiell géint Steiererhéijunge sinn. Et gëtt natierlech och Méiglechkeeten, iwwer Douanes, Taxen, d'eege Moyene vun der Europäescher Unioun an d'Luucht ze setzen. Dat ka justifiéiert sinn, fir géint Dumping zum Beispill virzegoen aus Importer vun Dumpingstaate kann dat sinn. Awer prinzipiell soe mir, wann dat do aus China de Fall ass, dann ass et eben och China. Mee prinzipiell si mir der Meenung, datt mer d'Moyens propres vun der Europäescher Unioun sollen op deem Niveau loossen, wou et elo ass, dat heescht ee Prozent vum Bruttoinlandsprodukt vun der Europäescher Unioun. Firwat ass dat Iech esou wichteg? Et ass eis ganz wichteg, well et jo eng Augmentatioun vun der Steierlaascht ass. Zweetens denke mer, dat wou de Brexit geschitt ass, dat engersäits e Staat d'Europäesch Unioun verlooss huet an dëser Legislaturperiod, well en net zefridde war oder d'Leit an der, an der, am Vereenegte Kinnekräich majoritär net zefridde ware mat där Politik. An, an d'Europäesch Unioun huet eigentlech dono nach déi Politike verstärkt a verlaangt méi Moyenen, fir esou weiderzemaache wéi virum Brexit. Ech mengen, do ass och eng mangelhaft politesch Nodiskussioun gewiescht vun deenen Ursaachen, déi zu där Situatioun geféiert hunn. A mir menge ganz einfach, datt et wichteg ass, datt d'Europäesch Unioun sech der Decken no streckt no deene Budgetsressourcen, déi se huet. Ech halen déi Diskussioun hei fir interessant an onrealistesch. Ech mengen, mir mussen, wa mer iwwer d'Ekonomie schwätzen, musse mer wëssen, wou eigentlech d'Suerge vun der Ekonomie leien, wou d'Chancë leien a wéi mer et solle maachen, fir d'Ekonomie ze stäipen an net nach méi schwaach ze maachen an Europa och net méi schwaach ze maachen par rapport zu der Konkurrenz baussen. Mir hunn elo héieren, datt d'Kollege vun der LSAP proposéieren Eurobonds fir Dekarboniséierung, Défense. Dat si Scholden, europäesch Scholden. An dat ass éischtens géint den Traité, dat muss ee wëssen. Et ass zwar gemaach ginn no der Pandemie, mee et ass géint den Traité. An och Scholde muss een zréckbezuelen. A mir hu elo déi Diskussioun, wéi mer déi éischt Scholde sollen zréckbezuelen, déi gemaach goufen. Do sinn och déi selwecht Parteien, éischter um lénke Bord, déi soen, mir maachen nei Scholde fir Scholden ze bezuelen. Dat ass natierlech eng Spiral, an déi mir net wëlle erageroden. Dat Zweet, Steiererhéijungen. Do muss een och wëssen, datt dat der Kompetitivitéit schued vun eisem Land. Eis Entreprisen hu scho ganz vill Suergen, och well d'Besteierung zu Lëtzebuerg dacks vergläichsweis méi héich ass wéi am Ausland fir eng ganz Rei vun Entreprisen. Mir mussen einfach kucken, datt mer och do un d'Konkurrenzfäegkeet, un d'Kompetitivitéit souwuel vu Lëtzebuerg wéi och vun Europa denken. An et muss een och soen, datt méi héich Steieren dacks deen einfache Wee ass. Ech mengen, de Pouvoir public soll, kann och besser schaffe vläicht a méi effizient schaffen, ouni Steieren ze erhéijen. Dat ass ëmmer e bequeme Wee, mee awer dee ganz vill Nodeeler huet. Wat elo déi Ultraräich ugeet an esou weider, ech weess net, ob déi mam Helikopter dorëmmer fléien, mee mir mussen oppassen, wa mir d'Steierlaascht hei an Europa fir verschidde Firmen oder fir verschidde Leit erhéijen, da ginn déi einfach fort aus Europa. Dat ass eng Delokaliséierung, déi den Abléck geschitt an aner Géigenden. An dann hu mer fir Europa an déi europäesch Ekonomie an och fir eist Steieropkommes iwwerhaapt näischt gemaach. Ech mengen, déi ekonomesch Vernonft soll eis hei leeden an net eng Ideologie elo fir Kategorië vun Entreprisen oder och vu Leit géinteneen auszespillen. Ech mengen, datt dës Diskussioun schonn eng ganz Rei méiglech Geforen opweist. Zu d'éischt ass et eng relativ naiv Argumentatioun heiansdo fir ze soen, ma mir besteiere elo déi grouss Firmen, well ech mengen, och wann déi net aus Europa fortginn, da gëtt déi Méibesteierung einfach op de Konsument ofgewälzt. Et si jo net d'Firmen, déi herno dat aus der eegener Täsch bezuelen, mee da bezuelen d'Leit méi deier fir hir Servicer. Bei der Finanztransaktionssteuer, déi den Här Fayot ernimmt hat, ass et ganz einfach esou, dat, wann een dat nëmmen op EU-Niveau mécht, wéi eis sozialistesch Kollegen dat wëllen, datt ass dat natierlech en terrib, eng terribel Gefor fir eng Finanzplaz wéi Lëtzebuerg, well aner Finanzplazen am OECD-Raum dat net hunn. Da misst ee schonn higoen a soen, mir maachen et op d'mannst op OECD-Raum, op d'mannst, datt all Konkurrenz-Finanzzentren op der Welt och esou dovunner betraff sinn. Soss ass dat, mengen ech, einfach net ze veräntwerten. Mir hunn einfach déi Eestëmmegkeet an Europa ass eppes, wat een net dauernd benotzt, natierlech net. Ech mengen, den Här Fayot huet dat jo och elo richteg beschriwwen. Et ass awer eppes, vun deem déi aner Länner wëssen, datt dat eng Méiglechkeet ass. ass, déi Länner kënnen zéien, wann et muss sinn. Et ass eppes, wat eng e Verhandlungsargument ass, eng Verhandlungsstärkt, awer näischt, wat een ëmmer auspéckt. Et ass eng Garantie, wann Der esou wëllt, fir am Noutfall kënnen ze soen, oh mir mussen awer nach viru verhandelen, well domadder si mer net d'accord. Et ass eng e Schutz och, fir sech net direkt an den Eck drécken ze loossen. Et ass kee Recht, wat een opgëtt. Et ass e Recht, wat een intelligent a mat Verantwortung soll benotzen. Mee Dir fäert also grouss Verloschter fir d'Lëtzebuerger Finanzplaz, datt vill Entreprisë mat hiren Holdingen hei zum Beispill giffe fortgoen, wann déi Lëtzebuerger Regierung dat Vetorecht net méi hätt? Dat ass, mengen ech, eng Evidenz, well mir hu jo als Lëtzebuerg elo net, mir hu jo elo net déi schéi Bierger an dat schéint Mier. D'Leit, déi Firmen, déi hei sinn, sinn hei, well se hei en aus, aus ekonomeschen, och steierrechtleche Grënn en Ëmfeld fannen, wat hinne passt. Wa mir elo duerch Décisiounen op europäeschem Niveau iwwerstëmmt ginn, déi eis déi Méiglechkeeten an déi Avantage ewechhuelen, da verléiere mer déi Firmen. An dofir musse mer och ganz gutt oppassen, wat mer maachen. Ech wéilt vläicht, wat déi chinesesch Motoriséierung, déi ass jo hei, déi passionéiert jo hei vill Leit, ech wollt do vläicht awer zwou Saachen derzou soen. Et kënnt och zu där Situatioun, well mer eesäiteg op Elektromobilitéit hei gesat hunn an well d'Chinesen eben do Matière-premièren hunn op der Plaz an esou weider, déi hinnen och konkurrenziell Virdeeler verschaaft. A mir ginn domadder Wëssen an Know-how hei an Europa op, well mir eis an der Verbrennertechnologie ganz grouss Virdeeler awer haten. Mir als adr, ech wollt dat just awer widderhuelen, mir sinn der Meenung, datt jidderee sech soll déi Motoriséierung kënne eraussichen, déi e wëll. Mir sinn also net géint de Verbrennermotor, mir géingen en net verbidden a mir géingen de Leit de Choix loossen, ob se wëlle Verbrenner oder oder eben elektresch fueren. An dann ass et och esou, datt mer hei d'Chinese vill kritiséieren. Mee wësst Der, an der Elektromobilitéit, do hu mir jo och als Europa eng Verantwortung, wat Mënscherechter an Ëmwelt ugeet. Mir baue Lithium an Chile of ënner schlechte Konditiounen. Mir wëssen, datt am Kongo Kanneraarbecht an ongesécherte Minne geschitt, fir Kobalt ofzebauen, dee mer an d'Elektro, an d'Elektromobilitéit hei afléisse loossen. Wa mer dat an der Chamber thematiséiert haten, huet den Här Turmes, fréiere Minister, huet dann ëmmer gesot, jo mir schaffe mat de Schweden an esou weider un engem anere Modell. Mee en attendant hu mir Europäer an och hei Lëtzebuerg an déi Gréng hei zu Lëtzebuerg awer a Kaf geholl, datt do awer Kanneraarbecht, datt do awer Kanneraarbecht mat eragefloss ass. Also natierlech, mir mussen eis géint Dumping wieren, dat ass kloer. Dumping ass kee Fair Trade, do si mer dergéint. Mir mussen dann eventuell och Douanestaxen da maachen, wa mer esou Phänomener feststellen. Mee ech wëll awer soen, datt mir Europäer och eis eege Verantwortung mussen awer gesinn an där Saach. A wéi gesot, d'Grondpositioun vun der adr ass de fräie Choix vum Konsument. Fir mech ass dat och guer keng Fro. Ech hunn e Liewe laang, also duerch meng verschidde Beruffer, wor ech confrontéiert mat Baussepolitik an Europapolitik. A fir mech ass dat einfach eng normal Kontinuitéit. Fir d'ADR ass et och kloer, datt mer eis wëllen am Europaparlament abréngen, fir Lëtzebuerger Interessen ze vertrieden. An dofir ass dat wierklech fir eis guer keng Fro, ob am Europaparlament oder am nationale Parlament. Eis Zilsetzungen, déi sinn déi selwecht. A wann ech misst dann oder sollt oder wann d'Wieler mer vertrauen, da géing ech zu Bréissel eng Politik maachen, wéi ech se an der Chamber maachen, dat heescht fir d'Leit hei am Land.